Ӏумар-Хьажа, кхоалагӀа хаттар да тӀаккха. Мишта кхоачашде деза из гӀурба? Мишта хьакхоачашде деза цо из, хьа гӀурба де воаллаш вола саго? Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан цӀерагӀа хьадис да, Анаса дийцад из, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро гӀурбан урс хьакхар, аьннад Анаса. КӀай муӀаш йолаш ши ка бийра Элчано, аьннад, Даьла салам хилда цунна. Ӏобиллар цо из, оагӀон тӀа Ӏобиллар цо из, бисмал даьккхар цо, Даьла цӀи яьккхар цо, Аллаху акбар аьлар цо, урс хьакхар цо, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Анаса цӀерагӀа къамаьл да. ТӀаккха, дий хьона, цунна из хьакхоачашдеш хилча, из гӀурба кхоачаш хургдолаш, тӀаккха, дий хьона, биъ бехкам ба цунна. Из гӀурба кхоачаш хургдолаш. МалагӀа биъ бехкам ба аьнна аьлча, из гӀурба деш долаш дола хьайба анӀамех хила деза цунна. АнӀамаш яхараш инкалаши, доахани, жайи, гаьзарои да уж. Уж хьайбаш хила деза цунна. Да котама цо хьакхача кхоачаш хулаш дац. Да говра цо хьакхача кхоачаш хулаш дац. Инкалаши, доахани, жайи, гаьзарои, царех, дий хьона, хьайба хила деза, цо, дий хьона, хьокхаш долаш дола, из кхоачаш хургдолаш, цо деш дола хьайба из хила деза. ТӀаккха из хьайба ха яьнна хила деза из. Масала, инкал, дий хьона, пхи шу даьнна, ялхлагӀа шу чу долаш хила еза. Бежани, гази ши шу даьнна, кхоалагӀа шу долаш хила деза. УстагӀа цхьа шу даьнна, шоллагӀа шу долаш хила беза. Из ха яьнна хила беза из. ТӀаккха кхоалагӀа болаш бола бехкам ба цунна, ӀайбагӀа, дий хьона, маьрша хила деза из хьайба. ӀайбагӀа маьрша хила деза из. Пайхамара хьадис да, Даьла салам хилда цунна, пайхамаро гӀурбашта кхоачам беш дац, аьннад Элчано, бӀарг байна долаш дола хьайба. Из бӀарг бовр белгала долаш. Цхьа кӀеззига, дий хьона, бӀаргаш бацар аьнна мегаш ба, бӀарг бовр белгала долаш, бӀарг байна дола хьайба Элчано мегаш дац аьннад, астагӀа долаш дола хьайба Элчано, Даьла салам хилда цунна, мегаш дац аьннад, из астагӀа хилар белгала долаш да. Иштта пайхамаро цамогаш долаш дола хьайба мегаш дац аьннад Элчано, из цамогаш хилар белгала долаш да. Иштта пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, гӀийла долаш дола хьайба мегаш дац аьннад Элчано, из гӀийла хилар белгала долаш да. Цудухьа айбагӀа, дегӀаца сакхат доацаш, Ӏайб доацаш, иштта хила деза гӀурбан дувш долаш дола бежан. ДиълагӀдар нийят хила деза цу сага, ше гӀурба деш хилча, гӀурба де воалл со аьнна, из нийят хила деза цун дег чу, хӀана аьлча, ШафиӀий мазхӀабагахь къаьстта «إنما الأعمال بالنيات», шун Ӏамалаш нийяташца я яхаш дола хьадис, дий хьона, бух болаш, имам ШафиӀий мазхӀабагахь малагӀа дола Ӏибадат нийят хоттаденна хила деза, цудухьа гӀурбан букъ аз ер устагӀа бале, бежан дале аьнна, из нийят долаш хила веза из. ТӀаккха дӀахо, дий хьона, из цунах дувзаденна дукха, дий хьона, суннат дола хӀамаш да. Цу гӀурбах дувзаденна, Ӏа яхаш дар кхоачаш хургдолаш аьнна ма дарий вай хаттар. ДӀахо, дий хьона, цо хьадеш деза долаш, цо хьадеш маьл болаш долаш, дукха, дий хьона, суннат дола хӀамаш да. Из цу саго ший урс хьакхар суннат да, ший дувш дола хьайба. ГӀурба деш вола саго ший. ГӀурба деш волча саго, цу фусам-дас ший урс хьакхар суннат да. Нагахьа санна из урс хьакха ший ховш веце, цу белха ший кхеташ веце, моллагӀа, дий хьона, из беш волча болха, из болх беш волча сага бӀарахьежаш цу юхе, из юхе латтар суннат да. Иштта, дий хьона, цу сага суннат долча хӀамаех да, да, моллагӀа урс хьокхаш дола хӀамагахь варил ди суннаташ, урс ирдар. Цо хьокхаш дола. Из хьайба Ӏодилар. Из хьайба къулбехьа хьалдерзадар. Ший къулбехьа хьалверзар. Из хьайба дӀадехкар. ТӀаккха, дий хьона, из урс, дий хьона, ТӀатоӀаде хьакхар. Вай да урс хьокхача хана леладеш дола суннаташ дий, уж суннаташ а леладар суннат да цунна, иштта бисмал даккхар а суннат да цунна, бисмал даккхар. Иштта Аллаху акбар алар суннат да цунна, тӀаккха къаьстта вайцига, дий хьона, хьалла молла хьавоалав вай. Из молла хьа ца веш, дий хьона, гӀурбан урс ца хьокхаш латта акбар дийша деза яхаш. Акбар ца дийшача дийша яц яхаш. Иштта, дий хьона, цхьа хала доагӀа вайцига из хӀама, дий хьона. Из иштта хала даха дезаш дац. Бисмиллахи, Аллаху акбар, из да из акбар яхар дий, Аллаху акбар цо алар. Бисмиллахи, Аллаху акбар цо аьлча, из акбар да из пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, да, Анаса цӀерагӀа вай дийца хинна хьадис, пайхамаро акбар доаладар яхар, из да из акбар, пайхамаро акбар доаладар. ТӀаккха дӀахо цу деношка, цу айяму ташрикъ деношка, цу Ӏийда дийнахьа суннат да сага акбар дешар. ХӀара цо мел лелача хана, Ӏа мел ховча хана, хьа мел гӀоттача хана, ламаз даь ваьлча, салам денна ваьнначул тӀехьагӀа лоацца, дий хьона: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. Иштта, дий хьона. Таржам де цун хьона. Лоацца, дий хьона. الله أكبر, АллахӀ веза воккха ва. الله أكبر، الله أكبر, АллахӀ веза воккха сийлахь ва. لا إله إلا الله, АллахӀ воацар кхы Даьла вац. الله أكبر, АллахӀ веза воккха ва. ولله الحمد, АллахӀа хоастам ба. АллахӀа хоастам ба. Иштта цу кхаь-диъ дешаца, дий хьона, акбар дешар суннат да. Зикар жикъаш алар Ӏа яхаш дий? Тасбихь жиж акбар дешар дий. Даьла хьоахавар да из цу деношка. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏайшата дийца хьадис да, пайхамаро аьлар аьнна, Даьла салам хилда цунна: ما عمل ابن آدم Адам пайхамара тӀехьено, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, Ӏамал хьаергьяц, يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم. Цу дийнахьа, цу гӀурба деш долча дийнахьа Адам пайхамара тӀехьено Ӏамал хьаергьяц, аьннад Элчано, АллахӀа цӀий Ӏодохийтарал дукхагӀа езаш, цу дийнахьа гӀурба дарал дукхагӀа езаш да из. ТӀаккха дийна цудухьа гӀурба дар дезагӀа дола суннаташта юкъе суннат да, къаьстта дий хьона цу дийнахьа, Ӏийдане дӀаваха а ваха, ший гӀурба далехь, Ӏийдане дӀаваха а ваха, Ӏийдане дӀавахале хӀама ца яар суннат да сага. Ӏийдане дӀаводаш вий хьо, масала, Ӏийдане дӀаводаш волча сага из хӀама ца юаш вахар суннат да. ХӀанз вай хьадоагӀаш дола ийс ди, марха кхоабаш ма дий вай, марха кхаба аьнна дӀаяха передача вай хьоахадаьр из. ТӀаккха хӀанз кхоанара ди Ӏарафат ди да, из кхоанара ди Ӏарафат ди кхабар чӀоагӀа деза суннат дола марха да. ХӀана аьлча кхоанара ди, Абу Къутадат, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара асхьаб ва из, цо йоах: سئل عن يوم عرفة, Элчанга хаьттар йоах цхьан дийнахьа Ӏарафат ди кхабар мишта да аьнна, Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа, يكفر السنة الماضية والباقية, аьлар Элчано. ДӀадаха долча цхьан шараи, хьатӀадоагӀа долча шараи къиношта дийна Дала гешт деш да, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафат ди. ХӀанз кхоанара ди да из, Ӏарафат ди. Из кхоанара ди марха кхабар суннат да. ТӀаккха дий хьона лом, кхоана сайран денз царна акбар деш, хӀанз вай аьнна дола акбар дешаш, саго дий хьона хӀара ламаза тӀехьа а, Ӏовужаш а, Ӏоховшаш а, хьалгӀотташ а, акбар дешар суннат да. ТӀаккха дий хьона лом Ӏуйранна, Ӏийдане ше дӀаводача хана хӀама ца юаш вахар суннат да, да, мархий Ӏийдагахьа хӀама яа вахар суннат дар вайна. Из итталагӀа дола ди дац, цу дийнахьа кхоабаш дар марха дац. Бокъонца из итталагӀа дола ди а, гӀурба даллалца дий хьона марха кхаба деза яхаш, цхьаволчо иштта харцахьа кхетаде оал из дий хьона. Из марха дац, хӀана аьлча марха яхар-м الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس, малх чубуззалца дий хьона, да, Ӏуйра ламаза ха ялалехь денз царна, Ӏуйра ламаза ха хулача хана денз царна, малх чубуззалца дий хьона, марха дохадеш мел дола хӀама хьа ца дар да. Да, делкъа хана дий хьона, делкъа ламаза ха ялале хӀама еча, марха хулаш дац из, марха дац из. Суннат да хьона къаьстта цу дийнахьа хӀама ца юаш Ӏар. Ӏийданера чу а вена, дӀа а ваха, Ӏийдане дӀаводача хана а, вай да мархийга хьоадер мо, мархийга хӀана мо суннаташ да, саг дий хьона, Ӏуррехьа дӀавахар а, дӀаводача хана лийча вахар а, иштта дий хьона акбар дешаш дӀавахар а, бӀаьха бола наькъа тӀа дӀавахар а, лоаца бола наькъа тӀа чувар а, имам хьавале цига хилар а, имам хьаваллалца Даьла хьоахавар а, хутбатага ла а дийгӀа, ламаз дечул тӀехьагӀа имама хутбат дешаргда, хутбатага ла а дийгӀа, тӀаккха дий хьона чу а вена, цу сага суннат да, тхьовра вай яхача тайпара, суннаташ лорадеш ший гӀурба дӀа а даь, ший гӀурбан урс хьакха-хьакха, ший бежан дий хьона, ший устагӀа дий хьона, ший малагӀа йина долаш дола хьайба кхаь даькъе дийкъа-дийкъа, дезагӀдар цӀа даъал цӀа дӀататта, вождар сагӀийна дӀадалар да. Кхаь даькъе дийкъа-дийкъа, цӀа цо даъал наха дӀаделча кхоачам болаш да, но дезагӀдар хьона вай мехка дукха наха леладеш дар, кхаь даькъе дийкъа-дийкъа из хьайба. Ши дакъа сагӀийна мискача наха а, цхьа дакъа мискача наха кхаьчача бӀаьхача нахага даийта йиш йолаш да, кхоалагӀа долаш дола дакъа, цхьа дакъа дий хьона ший цӀагӀа даа йиш йолаш да, нагахьа санна назар даь, ер, аз сайна тӀа хьатӀалаьцар гӀурба де аьнна назар даь из веце, е дий хьона къаьстта, е бежан де деза аьнна, цо белгалдаьккха, гӀурба дувда аьнна, цо белгалдаьккха деце, цу тайпара назар даьр дӀадала дезаш ва сагӀийна деррига а, тӀаккха ший цӀагӀа ший хӀама ца дуаш ма Ӏийна варий из, ший гӀурба даьчул тӀехьагӀа, ший гӀурба даь долаш дола хьайба дар хӀама даа а даь, цу дийнахьа дий хьона иштта хӀама даар а суннат да цунна.